Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob Hmov Tshua, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj koom saib mloog xov xwm nrog rau peb Hmoob ATC News. Xws li hnub no los ntsib nej sawv daws yog hnub vas thib 22 lub 9 hli ntuj xyoo 2023. Kuv rov npaj tshawb nrhiav txais tau li ntau tsab xov xwm tseem ceeb kub ntxhov hauv ntiaj teb no, yuav muab tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog. Cia siab tias nej txhua txhua tus yuav qee tau lub sij hawm caij nyoog tuaj los caum saib mloog tej xov xwm ntawm no thaum pib los txog thaum xaus. Ua ntej tsab xov xwm hnub no muab tshaj tawm qhia txog, Ukraine thuav tawm Lav Xias tua pauj teb chaws Ukraine loj heev tom qab Crimea tau raug Ukraine tua rau hnub vas thib 21 9 hli ntuj xyoo 2023 dhau los no lawm. Ntaub ntawv tshaj tawm nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine thuav hnub vas thib 22 9 hli ntuj xyoo 2023 ntawm no qhia tuaj hais tias, sij hawm 4 moos sawv ntxov hnub vas thib 22 9 hli ntuj xyoo 2023 kiag ntawm no, tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias cov tub rog txhob txwm tua pauj kev chim siab rau hnub vas thib 21 9 hli ntuj xyoo 2023 dhau los no, Ukraine tua Lav Xias loj heev nyob rau hauv ntau lub nroog ntawm feem xyuam Crimea yav qab teb chaws Ukraine, ua rau Lav Xias muaj kev puas tsuaj ploj tuag coob tshaj plaws. Thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine yog Oleksandr Syrskyi los mus tshaj tawm hais tias, raug lub xeev nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine, lub xeev thib ib yog lub xeev Lviv, thib ob yog lub xeev Rivne, thib peb yog lub xeev Kharkov, thib plaub yog lub xeev Cherkasy, thib tsib yog lub xeev Vinnytsia, thib rau yog lub xeev Khmelnytskyi. Ntawm no yog rau lub xeev nyob rau hauv teb chaws Ukraine tau raug Lav Xias tua loj kawg kiag sij hawm 4 moos sawv ntxov hnub vas thib 22 9 hli ntuj xyoo 2023 ntawm no. Tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine thuav tawm mej tseeb qhia tuaj hais tias tub rog Lav Xias lawv tua tag nrho yog 43 lub mos txwv foob pob cuaj luaj loj yam deb cov hom muaj lub npe KC-101, cov hom KC-555 thiab cov hom KC-55 nyob rau hauv teb chaws Lav Xias cov tub rog tua tuaj. Ntawm cov foob pob no tau teb chaws Lav Xias siv 10 lub dav hlau tua rog yog cov hom Tu-95MS nyob rau hauv teb chaws Lav Xias no tua cov mos txwv foob pob no tuaj los raug nrog rau ntawm rau lub xeev nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Tiam sis sij hawm cov tub rog Lav Xias lawv tua 43 lub mos txwv foob pob cuaj luaj yam deb no tuaj los rau hauv rau lub xeev ntawm teb chaws Ukraine, ces cov tub rog Ukraine tiv thaiv nyob rau ntawm rau lub xeev no lawv txais tau cov tub rog Lav Xias cov mos txwv foob pob cuaj luaj ntawm no poob yog 36 lub. Dhau li ntawd tshuav xya lub cov mos txwv foob pob cuaj luaj yam deb ntawm no ces tau ya dim tuaj los raug nyob rau ntawm rau lub xeev hauv teb chaws Ukraine, muaj kev piam kev puas tsuaj ploj tuag coob tshaj plaws nrog rau tej pej xeem thiab tub rog teb chaws Ukraine. Tiam sis teb chaws Ukraine tsis tau kam muab tshaj tawm qhia txog tus lej kev puas tsuaj kev ploj tuag meej tseeb thuav tuaj pub rau ntiaj teb paub pom no ua ke. Yog li peb txhua leej txhua tus mas soj qab saib mloog tej xov xwm nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine thuav txuas ntxiv tom ntej no tuaj seb kev puas tsuaj kev ploj tuag ntawm qhov teeb meem tau raug Lav Xias tua loj nyob rau hnub vas thib 22 9 hli ntuj xyoo 2023 ntawm no nws yuav txaus ntshai npaum li cas. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob Hmov Tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog ib tug thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine yuav tau raug teeb meem los ntawm txoj kev noj nyiaj txhaum cai qab rooj ntxiv lawm thiab. Ntaub ntawv thuav tawm nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tshaj tawm hnub vas thib 22 9 hli ntuj xyoo 2023 no qhia txog hais tias yawg Valery Zaluzhny yog ib tug thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine coj cov tub rog Ukraine sib tua nrog rau Lav Xias nyob rau ntau lub xeev yav qab teb teb chaws Ukraine, tab tom tau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tej nom tej tswv los soj ntsuam ceev tshaj plaws li, vim lawv ntsuas xyuas pom tau tej zaum tus thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine no tab tom ua dej num noj nyiaj qab rooj los ntawm tej pej xeem teb chaws Ukraine nyob rau xyoo 2022 los txog ntua xyoo 2023 ntawm no. Thiab tsis tas li ntawd los tej zaum tseem muaj kev koom tes nrog rau tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias leej kab txog rau kev tawm tsam tua nyob rau ntau lub xeev yav qab teb teb chaws Ukraine ntau tshaj li ntawm ib lub xyoo dhau los mus no thiab. Ntaub ntawv nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tej nom tej tswv tshaj tawm meej tseeb qhia hais tias, yav tag los nyob rau thaum teb chaws Lav Xias nyuam qhuav tuaj pib tua nyob rau yav qab teb teb chaws Ukraine, hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tshwj xeeb yog nom tswv sab teb chaws Ukraine yog President Volodymyr Zelensky twb ceeb toom rau kom cov thawj tub rog teb chaws Ukraine coj tub rog tiv thaiv nyob rau yav qab teb sab teb chaws no yuav tsum muab tej kev mus los cov choj tuam hla tej dej loj nyob rau cov xeev yav qab teb ntawd tua pim ua ntej rau thaum teb chaws Lav Xias cov tub rog tsis tau tuaj hla dhau los mus txeem nyob rau ntau lub xeev yav qab teb. Tiam sis xyoo 2022 tseem ceeb yog tom qab hnub vas thib 24 hlis ntuj los mus, teb chaws Lav Xias cov tub rog tuaj los tawm tsam tua kiag nyob rau cov xeev yav qab teb teb chaws Ukraine, ces cov tub rog Lav Xias yeej hla tau yooj yim kawg kiag tej choj mus los tuaj mus txeeb cov xeev cov nroog nyob rau yav qab teb ntawm no tseem ceeb yog txeeb tau tag nrho plaub lub xeev nyob rau yav qab teb xws li yog lub xeev Kherson, lub xeev Zaporizhzhia, lub xeev Donetsk thiab mus rau ntawm lub xeev Lugansk yav qab teb teb chaws Ukraine. Tej choj mus los hla tuaj rau cov xeev no yeej tsis tau cov tub rog Ukraine muab tua piam thiaj li ua rau Lav Xias yooj yim hla tau tuaj los txeeb tag nrho plaub lub xeev nyob rau yav qab teb. Hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no, nom tswv teb chaws Ukraine yog President Volodymyr Zelensky hais tias yuav tsum los muab soj ntsuam tej thawj tub rog coj kev sib tua ntawm pab tub rog Ukraine tiv thaiv Lav Xias nyob rau plaub lub xeev yav qab teb ntawm no seb puas muaj feem cuam tshuam los mus noj tej nyiaj qab rooj ntawm cov pej xeem thiab noj nyiaj teb chaws hauv Ukraine no leej kab txog rau koj tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine xyoo 2022 los txog rau xyoo 2023. Xyoo 2023 kiag ntawm no tom qab tej nom tswv soj ntsuam saib xyuas nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine lawv pom tau tej thawj tub rog thiab ntau tus nom tswv qib siab coj nyob rau hauv tuam ceeb Kiev tau nqes tes los mus noj nyiaj qab rooj ntawm cov pej xeem thiab noj nyiaj teb chaws hauv Ukraine. Tej nom tej tswv nyob rau hauv teb chaws Ukraine tshwj xeeb yog nom tswv yawg President Volodymyr Zelensky twb los puav ntes tau li ntau tus thawj tub rog thiab cov nom tswv qib siab ntawm no ncaws tawm tsis pub dej num txuas ntxiv coj nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Yawg Valery Zaluzhny twb tsis yog thawj tus cov thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine tau raug tuam ceeb Kiev tshwj xeeb yog nom tswv teb chaws Ukraine muab ncaws tawm lub luag hauj lwm. Yog hais tias zaum no tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine lawv soj ntsuam pom tau tus no yog ib tus thawj tub rog qib siab Ukraine yeej tseem muaj peev xwm los mus noj nyiaj teb chaws thiab noj nyiaj ntawm tej pej xeem Ukraine, ces yeej yuav tsum tau raug nom tswv teb chaws Ukraine muab ncaws tawm tsis pub ua dej num tub rog coj nyob rau hauv teb chaws Ukraine no txuas ntxiv. Nyob rau xyoo 2023 kiag ntawm no xwb, nom tswv teb chaws Ukraine yawg President Volodymyr Zelensky twb ncaws tawm tag nrho yog 178 tus cov thawj tub rog thiab tej nom tswv qib siab nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawm no, puav leej yog kab kis los ntawm txoj kev noj nyiaj pej xeem thiab noj nyiaj teb chaws Ukraine. Tom qab ntawd tseem tau ua ntaub ntawv cuav los mus dag ntxias tej nom tej tswv qib siab coj nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine, ua cov ntaub ntawv cuav rau cov pej xeem tub ntxhais hluas sab teb chaws Ukraine ntawm no tau cai khiav mus hla teb chaws. Lub sij hawm xyoo 2022 tom qab lub 4 hlis ntuj, hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine pib ceeb toom tub thaj ham tshiab mus ua tub rog tiv thaiv lub teb lub chaws tshwj xeeb yog tiv thaiv koj tsov rog sib tua nrog rau Lav Xias lub sij hawm tam sim no. Tiam sis lub sij hawm ntawd tej nom tej tswv thawj tub rog qib siab hauv Ukraine yeej tseem siv lub sij hawm no coj los mus dag ntxias tej pej xeem teb chaws Ukraine leej twg tsis xav los mus ua tub rog tub thaj ham tiv thaiv koj tsov rog no ces ib tug tub rog twg yuav tsum poob li ntawm 10,000 nyiaj dollar rau tej tub rog thiab cov nom cov tswv coj nyob rau cov chaw uas tab tom los mus ceeb toom tub thaj ham ntawd. Thaum ntawd tej nom tej tswv tub ceev xwm tub rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine lawv yuav ua cov ntaub ntawv cuav los mus dag ntxias tej nom tej tswv coj nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine hais tias tej pej xeem uas lawv txais tau cov ntaub ntawv los ntawm cov nom cov tswv thiab thawj tub rog qib siab coj nyob rau ntau lub xeev ntau lub nroog, puav leej yog cov pej xeem tub ntxhais hluas tsis muaj txaus dag txaus zog los mus txhab kab ua tub rog tub thaj ham tiv thaiv lub teb lub chaws nyob rau koj tsov rog no. Tom qab ntawd tej tub ntxhais hluas lawv siv nyiaj txiag ntau kawg kiag coj los mus pab cuam rau cov tub rog qib siab ntawm no thiab tej nom tej tswv txoj kev ua ntaub ntawv cuav. Lawv siv tej ntaub ntawv no rau cov pej xeem khiav mus nyob txawv teb chaws. Hla rau xyoo 2023 ntawm no teb chaws Ukraine lawv ntsuas xyuas tau hais tias tej pej xeem tub ntxhais hluas sab teb chaws Ukraine tau ntaub ntawv cuav mus nyob txawv teb chaws coob kawg kiag, puav leej yog tim cov nom tswv thiab thawj tub rog qib siab nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawm no. Lawv txhob txwm siv lub sij hawm tab tom muaj kev tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine coj los mus kaus nyiaj noj ntawm tej pej xeem thiab hauv tuam ceeb Kiev no coj los txhawm rau cov thawj tub rog thiab cov nom tswv qib siab ntawm no lub cuab lub yig xwb. Nom tswv teb chaws Ukraine yawg President Volodymyr Zelensky hais tias ntsuas xyuas tau tus nom tswv twg los yog thawj tub rog twg yeej tseem coj tus cwj pwm zoo li no ces puav leej yog tib co pej xeem teb chaws Ukraine ntxeev teb chaws xwb, tsim nyog yuav muab ncaws tawm lub luag hauj lwm tsis pub ua dej num ua nom ua tswv los yog ua tub rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Txuas mus ntxiv yuav coj los kaw nyob txiam qhov taub teb chaws no them tag nrho tej nuj nqes uas rau los dag ntxias tej pej xeem thiab dag ntxias cov nom cov tswv coj nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine ntawd, ua rau teb chaws Ukraine cov tub rog tsis txaus coj los tawm tsam tiv thaiv teb chaws Lav Xias cov tub rog nyob rau koj tsov rog no ntau tshaj li ntawm ib lub xyoo los mus. Them tej nyiaj ntawm cov pej xeem tau muab ntiav cov thawj tub rog thiab cov nom tswv qib siab ntawm no tag nrho huv tib si rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine thiab los mus nyob lub txiam qhov taub twb tsis yog txoj kev tawm zoo rau cov nom cov tswv thiab thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine lub sij hawm tam sim no li. Tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tseem yuav ntes tag nrho cov nom cov tswv thiab thawj tub rog qib siab tau los mus ntxeev teb chaws no coj los mus yuam sib tua nrog rau teb chaws Lav Xias cov tub rog nyob rau cov xeev cov nroog teb chaws Ukraine kom txawm yuav tuag nyob rau koj tsov rog no los tej zaum thiaj yuav pauj tau txoj kev chim siab uas tau los mus ib tiam neeg liam ntxeev teb chaws nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Paub ntsoov yus yog pej xeem teb chaws Ukraine ces nqaij daim tawv thiab cov ntshav khiav yeej yog pej xeem teb chaws Ukraine, tiam sis tsis kam los mus koom tes nrog rau tej nom tej tswv sab teb chaws no pab tiv thaiv lub teb lub chaws kom tsis tau raug poob los mus rau sab teb chaws yeeb ncuab tshwj xeeb yog teb chaws Lav Xias. Yog li peb txhua leej txhua tus mas soj qab saib mloog tej xov xwm ntaub ntawv tshaj txuas ntxiv nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine thuav tom ntej no tuaj seb yawg Valery Zaluzhny tus thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine no puas yuav khiav dim txoj kev rau txim los ntawm tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine leej kab txog rau nkaus kev noj nyiaj los ntawm tej pej xeem teb chaws Ukraine thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Amelikas rov pab cuam nyiaj txiag ntau heev tuaj los txhawb nqa rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine ntxiv lawm thiab. Ntaub ntawv tshaj tawm nyob rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tsab ntaub ntawv Washington Post tau nthuav hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 no tshaj qhia hais tias, hnub vas thib 21 cuaj hli ntuj xyoo 2023 dhau los no, nom tswv teb chaws Ukraine yog President Volodymyr Zelenskyy tab tom tuaj los ntsib nom tswv teb chaws Amelikas yog President Joe Biden sab laj sib tham txog rau kev pab cuam ntawm sab hnub poob tuaj los rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine. Ntau tsav ntau yam kev sab laj tau los tshaj tiav nyob rau hnub vas thib 21 cuaj hli ntuj xyoo 2023 dhau los no, nom tswv teb chaws Amelikas yog President Joe Biden pab pawg coj nyob rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tau los cog lus rau nom tswv teb chaws Ukraine yog President Volodymyr Zelenskyy hais tias, tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas rov qab pab cuam ntxiv pob nyiaj yog 325 lab nyiaj dollar txhawb nqa rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine. Nyob rau pob nyiaj 325 lab nyiaj dollar zaum no Amelikas pab tuaj mus rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine. Qhov thib ib yog pab txoj kev noj nyob rau tej pej xeem teb chaws Ukraine leej kab txog rau tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine lub neej txom nyem. Qhov thib ob yog yuav pab cuam pob nyiaj ntawm no tuaj mus rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine siv coj los mus yuav khoom siv riam phom coj los mus pub rau tej tub rog Ukraine siv tawm tsam tiv thaiv teb chaws Lav Xias cov tub rog kom txeeb tau kev muaj yeej nyob rau kob tsov rog no. Teb chaws Ukraine yog sab teb chaws txais tau kev pab cuam txhawb nqa ntau tshaj plaws nyob rau txhua txhua kob tsov rog hauv ntiaj teb, luaj zus tsov rog ntiaj teb zaum ib thiab zaum ob los mus. Ces saib xyuas teb chaws Ukraine yeej tseem yog ib sab teb chaws ntawm tag nrho cov teb chaws tau txais kev pab cuam ntau tshaj plaws los ntawm cov teb chaws sab hnub poob. Kob tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine xyoo 2022 tseem ceeb yog hnub tim 24 ob hlis ntuj tshwm sim los mus txog ntua rau tam sim no. Cov teb chaws sab hnub poob pab cuam txhawb nqa rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine ces teb chaws Amelikas yeej tseem yog lub thib ib pab cuam nyiaj txiag khoom siv riam phom ntau tshaj plaws nyob rau teb chaws no tuaj mus txhawb nqa rau Ukraine. Yog li tam sim no teb chaws Ukraine yeej tseem tos ntsoov kev pab cuam ntawm sab hnub poob no tuaj mus txhawb nqa rau cov tub rog Ukraine tiv thaiv teb chaws Lav Xias cov tub rog kom txeeb tau kev muaj yeej nyob rau kob tsov rog no xwb. Hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no, tom qab nom tswv teb chaws Amelikas yog President Joe Biden los mus tshaj tawm kev zoo siab pob nyiaj uas yog 325 lab nyiaj dollar Amelikas yuav pab cuam ntxiv rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tag, nom tswv teb chaws Amelikas yog President Joe Biden tseem ceeb toom ib lo lus ntxiv rau nom tswv teb chaws Ukraine yog President Volodymyr Zelenskyy hais tias, tej zaum yuav muaj kev tu siab rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine mus rau yav tom ntej. Tsis paub zaum no yog zaum kev pab cuam kawg nkaus ntawm tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas lub peev xwm yuav txhawb nqa ntxiv rau nom tswv teb chaws Ukraine yog President Volodymyr cov tub rog nyob rau kob tsov rog no tiv thaiv teb chaws Lav Xias, los yog tseem yuav muaj kev pab cuam ntxiv rau xyoo 2024 mus yav tom ntej thiab. Vim yuav txog lub rooj xaiv tsav tshiab xyoo 2024 tom ntej no lawm, ntau pab pawg nom tswv coj qib siab nyob rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas thiab tej pej xeem Amelikas yeej tsis muaj txoj kev sib tham haum xeeb txog rau pob nyiaj pab ntxiv ntawm tuam ceeb Washington tuaj mus rau Ukraine leej kab txog rau kob tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine no li. Tam sim no nom tswv teb chaws Amelikas yog President Joe Biden lub peev xwm tsuas yog pab los mus txog rau ntawm pob nyiaj 325 lab nyiaj dollar ntawm no, ces tej zaum yog pob nyiaj kawg nkaus uas yog no tau los ua nom ua tswv coj nyob rau teb chaws Amelikas xyoo 2021 los mus txog rau xyoo 2024. Yog li hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no, tom qab Amelikas tshaj tawm pab cuam ntxiv pob nyiaj 325 lab nyiaj dollar txhawb nqa rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine, nom tswv teb chaws Ukraine yog President Volodymyr Zelenskyy sawv cev teb chaws Ukraine tej nom tej tswv thiab pej xeem ua tsaug rau tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas txoj kev pab cuam ntxiv zaum no. Txawm li cas los pheem txoj hmoo yog hais tias kev xaiv tsav xyoo 2024 yuav txog tom ntej no nyob rau hauv teb chaws Amelikas, tej nom tej tswv pej xeem sab teb chaws no lawv pom zoo rov qab xaiv tau nom tswv teb chaws Amelikas yog President Joe Biden rov qab los ua nom tswv coj teb chaws Amelikas txuas ntxiv plaub lub xyoo, ces kev pab cuam nyob rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tuaj los txhawb nqa rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tiv thaiv teb chaws Lav Xias kob tsov rog no tej zaum ces yuav ncua mus lawm ntev niaj ntau lub xyoo tom ntej no thiab. Tiam sis yog hais tias yog Joe Biden tsis tau los txais ua nom ua tswv txuas ntxiv plaub lub xyoo, ces kev pab cuam ntawm Amelikas tuaj los txhawb nqa rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tej zaum yog ib txoj kev tu siab kawg kiag nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tshwj xeeb yog nom tswv yog President Volodymyr Zelensky. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Poland rov qab tawm suab txog kev pab cuam teb chaws Ukraine. Hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no ntaub ntawv tshaj tawm nyob rau hauv tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland nthuav tuaj qhia hais tias pib lub 8 hlis ntuj xyoo 2023 los mus txog rau 9 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no, pab pawg coj nyob rau hauv tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland tshwj xeeb yog nom tswv sab teb chaws no los los sab laj rov qab tshob txog cov qub lus kev tsis haum xeeb ntawm teb chaws Poland, teb chaws Ukraine thiab sab teb chaws Hungary, teb chaws Slovakia leej kab txog rau tej kev txwv txiav txias lag luam ntawm Ukraine mus hla teb chaws rau cov teb chaws nyob rau sab Africa no. Tswv teb chaws Poland tau los mus tawm suab lus hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no khov kho xa tuaj mus rau hauv tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine tias teb chaws Poland yuav tsis pab cuam khoom siv riam phom nyiaj txiag tuaj los mus txhawb nqa rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine pib kiag lub 10 hli ntuj xyoo 2023 ntawm no mus rau yav tom ntej lawm. Vim tej kev pab cuam yav tag los nyob rau hauv tuam ceeb Vas Xauj tuaj los mus txhawb nqa rau sab teb chaws Ukraine yeej tau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine thiab tej pej xeem tub rog nom tswv sab teb chaws no saib xyuas yam tias tsis muaj nqis kiag li. Ib lo lus ntxiv nom tswv teb chaws Poland tseem tau los mus tshaj tawm rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine hais tias txais xyoo 2024 tom ntej no tuam ceeb Vas Xauj teb chaws Poland yuav txais tau tej khoom siv riam phom tshiab uas lawv los mus yuav yav tag los nyob rau ntawm Amelikas thiab sab teb chaws Nyij Pooj xa tuaj los tuam ceeb Vas Xauj teb chaws Poland twb tsis txaus siab yuav pub tej khoom siv riam phom qub uas lawv los mus tso nyob zwm cia hauv ntau sab teb chaws ntawm hnub poob no tuaj pab cuam ntxiv rau teb chaws Ukraine. Lawv tab tom yuav npaj khoom siv riam phom coj los mus teeb rau cov chaw zwm cia ib txwm siv nyob rau hauv sab teb chaws no coj los mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Vim xyoo 2022 tshwm sim tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine los mus, teb chaws Poland sau tag nrho tej khoom siv riam phom qub tso zwm cia nyob rau hauv teb chaws no tuaj mus pab cuam txhawb nqa rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine tau tshaj li ntawm ib lub xyoo los mus lawm. Thaum li ntawd los mus tej pej xeem yeej tseem tsis txaus siab txog rau tej nom tej tswv thiab cov pej xeem nyob rau teb chaws Ukraine txoj kev los mus ua tsaug rau sab teb chaws Poland. Vim nyob rau koj tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine tej pej xeem teb chaws Ukraine tawg teb chaws mus nyob nkaum rau hauv teb chaws Poland yeej tau tej nom tswv coj thiab cov pej xeem nyob rau teb chaws no qhib qhov rooj tos txais tag nrho tej pej xeem Ukraine tawg teb chaws mus nyob nkaum rau hauv sab teb chaws Poland. Lub zus kev noj nyob tej nqe vaj nqe tsev nyiaj se nyob rau hauv cov pej xeem Ukraine mus nyob txawv teb chaws no puav leej tau tej nom tswv nyob rau hauv teb chaws Poland lawv los mus hlub tshua tag nrho huv tib si. Cov pej xeem Ukraine hla mus nyob rau hauv teb chaws Poland tsis muaj vaj tse nyob los tej pej xeem teb chaws Poland tuaj yeem qhib qhov rooj tos txais tag nrho pej xeem Ukraine mus nyob nkaum ua pab ua pawg nyob koom zej koom zos nyob rau hauv teb chaws Poland. Tom qab ntawd ib tsev neeg yav tag los tsis tau tshwm sim cov pej xeem tawg teb chaws ntawm Ukraine tuaj los nyob, ces ib lub tsev neeg twg nws tsuas muaj li ntawm peb tus txog plaub tus xwb. Tom qab tshwm sim tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine no tshwm sim los mus, tej pej xeem Ukraine tawg teb chaws mus nyob nkaum coob kawg kiag rau hauv teb chaws Poland, tsis muaj vaj tse txaus rau cov pej xeem Ukraine no nyob nkaum rau hauv sab teb chaws Poland. Tej nom tej tswv thiab pej xeem teb chaws Poland muaj kev hlub tshua txog rau cov pej xeem Ukraine, lawv qhib qhov rooj los mus tos txais tej pej xeem Ukraine mus nyob nkaum ua pab ua pawg nrog rau pej xeem Poland ua ntu zus. Ib teem noj twg yog tias yav tag los ces lawv tsuas ua li ntawm ib ntim txog rau ob ntim mov xwb, tiam sis lub sij hawm tam sim lawv ua txog li ntawm tsib rau ntim mov lawm, yog ib txoj kev uas nyuaj kawg kiag rau sab teb chaws Poland. Tiam sis lawv twb tuaj yeem hlub tau tej pej xeem teb chaws Ukraine tau tshaj li ntawm ib lub xyoo los mus nyob nrog dawb do rau tej pej xeem thiab cov nom tswv coj hauv teb chaws Poland. Tam sim no teb chaws Poland lawv pom tau hais tias lawv lub txij lub ntsig pab cuam txhawb nqa rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine zoo tag nkaus li tej pej xeem thiab cov nom tswv tsoom fwv coj hauv tuam ceeb Kyiv lawv saib xyuas tsis muaj nqis. Yog li tam sim no kev sib cav sib ceg ntawm tej pej xeem teb chaws Poland thiab txoj kev pab nyiaj txiag ntawm teb chaws no tuaj mus txhawb nqa nyob rau hauv Ukraine yuav tau raug cov pej xeem thiab cov nom tswv coj hauv tuam ceeb Vas Xauj teb chaws Poland txwv txiav yam tias tsis muaj hnub yuav xa tau tuaj ntxiv txhawb nqa rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine hlo li lawm. Qhov teb chaws Poland chim siab loj tshaj plaws rau teb chaws Ukraine thiab txiav txim tsis pab cuam txhawb nqa rau sab teb chaws no, yeej vim yog lub cuaj hli ntuj xyoo 2023 kiag ntawm no, nom tswv teb chaws Ukraine yog President Volodymyr Zelensky pab pawg cob ua ntaub ntawv foob tuam ceeb Vas Xauj teb chaws Poland thiab foob teb chaws Hungary, teb chaws Slovakia, foob tag nrho peb sab teb chaws no mus rau koom haum ntiaj teb los yog koom haum UN. Ukraine qhia rau koom haum UN hais tias tag nrho peb lub teb chaws no yog cov tsis txhawb nqa rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine, twb tsis pab cuam sab teb chaws Ukraine no xa haj tseem los mus txwv txiav txoj kev lag luam mus hla teb chaws ntawm tuam ceeb Kyiv no tuaj mus rau cov teb chaws nyob rau sab Africa. Yog li thiaj ua rau peb lub teb chaws Poland, Slovakia thiab sab teb chaws Hungary puav leej yog peb tus tswv cuab nyob rau hauv koom haum NATO koom haum tub rog loj tshaj plaws ntiaj teb muaj txoj kev qaug zog tsis xav pab cuam nyiaj txiag khoom siv riam phom tuaj los mus txhawb nqa ntxiv rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine hlo li lawm. Ntaub ntawv ntiaj teb tseem tau tshaj tawm nthuav hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no hais tias tsis yog peb lub teb chaws Poland, Hungary thiab Slovakia thiaj li khiav ua ntej tsis los mus pab cuam ntxiv rau teb chaws Ukraine lawm, tseem yuav muaj ntau sab teb chaws nyob rau hauv tswv cuab NATO lawv yuav khiav tawm txoj kev pab cuam khoom siv riam phom ntawm sab hnub poob no tuaj los txhawb nqa rau sab teb chaws Ukraine ntxiv rau yav tom ntej no thiab. Vim kev pab cuam khoom siv riam phom ntawm sab hnub poob tuaj los txhawb nqa rau tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine cov tub rog tawm tsam tiv thaiv teb chaws Lav Xias cov tub rog ntau tshaj ntawm ib lub xyoo los mus los, hauv tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine cov tub rog twb tsis muaj peev xwm los tawm tsam kom txeeb tau ib qho kev muaj yeej twg loj los mus kev zoo siab rau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob no hlo li. Tej nyiaj txiag khoom siv riam phom ntau kawg kiag sab hnub poob pab cuam tuaj mus rau hauv tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine zoo tag nkaus cov teb chaws no muab laub raws dej ntws lawm xwb. Tam sim no muaj li ntau lub teb chaws nyob rau hauv tswv cuab NATO kiag los yeej qaug zog kawg kiag hais txog kev pab cuam txhawb nqa nyiaj txiag khoom siv riam phom tuaj mus rau hauv tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine, pab cuam sab teb chaws no tawm tsam tiv thaiv teb chaws Lav Xias cov tub rog kom txeeb tau kev muaj yeej nyob rau kob tsov rog no. Muaj li ntau lub teb chaws ua ntej rau thaum tsis tau tshwm sim tsov rog sib tua ntawm teb chaws Lav Xias thiab Ukraine, tej nom tej tswv yeej muaj txoj kev sib tham haum xeeb lub lub neej yeej muaj txoj kev noj nyob thaj yeeb, tiam sis tom qab xyoo 2022 hnub tim 24 lub 2 hlis ntuj tshwm sim rau rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine mas txog rau xyoo 2023 ntawm no, yeej ua rau ntau tshaj teb chaws muaj lub neej noj nyob rov qab rov quav, tej pej xeem thiab cov tub rog tej nom tej tswv tub ceev xwm hauv cov teb chaws no yeej muaj txoj kev sib cav sib ceg yam tim tawm tsam tsis tu ncua. Meej tseeb yog xws li ntawm NATO ces muaj teb chaws Amelikas, Fab Kis, Canada. Cov teb chaws no tej pej xeem niaj hnub nqes nram kev tawm tsam tej nom tej tswv txoj kev coj nyob rau hauv cov teb chaws no puav leej yog kab kis los ntawm kev pab cuam nyiaj txiag tuaj los mas txhawb nqa rau sab teb chaws Ukraine nkaus nkaus xwb. Twb tsis yog tej pej xeem thiaj li tawm tsam tej nom tej tswv nyob rau cov teb chaws no xwb, muaj li ntau lub koom haum nyob rau hauv ntiaj teb xws li yog koom haum NATO koom haum tub rog loj tshaj plaws ntiaj teb muaj 31 tus tswv cuab txog rau xyoo 2023 ntawm no. Txuas mus ntxiv muaj koom haum xab phaj Europe los koom haum EU muaj 27 lub teb chaws, thiab koom haum G7 uas yog xya lub teb chaws nplua nuj muaj nyiaj tshaj plaws hauv ntiaj teb. Txuas mus ntxiv muaj koom haum G20 uas yog 20 lub teb chaws nplua nuj muaj nyiaj tawm tshiab nyob rau lub qab ntuj no. Niaj hnub sib cav sib ceg tsis haum xeeb yuav tawg pab tawg pawg los ntawm cov koom haum no puav leej yog kab kis txog rau kev sab laj pab cuam khoom tswv riam phom nyiaj txiag tuaj los txhawb nqa rau teb chaws Ukraine nyob rau koj tsov rog tiv thaiv cov tub rog Lav Xias. Ntau sab teb chaws nyob rau cov koom haum loj ntawm no ib txwm yeej tsis muaj kev dub muag, yeej muaj kev lag luam kev phooj ywg zoo kawg kiag. Tiam sis tom qab tshwm sim rau rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine pib xyoo 2022 los mus txog rau xyoo 2023 ntawm no, muaj li ntau sab teb chaws tig rov qab los mus ua yeeb ncuab dub muag, koj hais kuv tsis mloog, kuv hais los koj tsis quav ntsej li. Ib tug saib xyuas ib tug zoo tam nkaus miv thiab dev lawm xwb. Yuav qheb lub rooj sab laj qib siab twg nyob rau cov koom haum ntawm no ces yuav yog ib txoj kev nyuaj kawg kiag rau ntawm tej nom tej tswv coj nyob rau cov koom haum loj hauv ntiaj teb. Yog li peb txhua leej txhua tus mam soj qab saib mloog tej xov xwm nyob rau hauv teb chaws Ukraine thiab teb chaws Poland nthuav txuas ntxiv tom ntej no tuaj seb nom tswv teb chaws Ukraine yawg President Volodymyr Zelenskyy pab pawg coj nyob rau hauv tuam ceeb Kyiv puas yuav muaj peev xwm los mus qhuab ntuas tau tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland thiab teb chaws Slovakia, teb chaws Hungary, kom cov tswv cuab NATO no tig rov qab los pab cuam txhawb nqa tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine cov tub rog tiv thaiv teb chaws Lav Xias cov tub rog no nyob rau koj tsov rog kom txeeb tau kev muaj yeej. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no coj caw tag nrho txhua leej txhua tus sib cog caij nyoog peb los mus caum saib mloog xov xwm kub ntxhov leej kab txog rau kev tua neeg tshwm sim txaus ntshai nyob rau hauv teb chaws Amelikas. Ntaub ntawv Washington Post tau nthuav tawm hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 no tshaj qhia hais tias, nom tswv teb chaws Amelikas yawg President Joe Biden tau los mus kos npe tsab ntaub ntawv tsim ib pab nom tswv qib siab soj ntsuam kev ruaj ntseg los ntawm txoj kev siv riam phom nyob rau hauv teb chaws Amelikas ntawm no, kom thiaj yuav pab cuam tau kev tua neeg txaus ntshai tshwm sim nyob rau Amelikas tsawg lawm zuj zus. Nom tswv teb chaws Amelikas yawg President Joe Biden txiav txim los mus kos npe tsab ntaub ntawv hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no yeej vim yog ntes niaj ntau lub xyoo dhau los mus nyob rau hauv teb chaws Amelikas tshwm sim cov neeg phem los mus siv phom tua neeg tuag tsis tu ncua nyob rau teb chaws no yam tias ntau kawg kiag li lawm. Nyob rau xyoo 2023 kiag ntawm no xwb, ntaub ntawv Washington Post tau los mus tshaj tawm qhia hais tias twb tsis tau tag ib lub xyoo los kev tua neeg nyob rau hauv teb chaws Amelikas twb ntau tshaj li ntawm 5000 zaug cov neeg phem tau siv riam phom los mus tua pej xeem Amelikas tau tuag ntu zus nyob kiag rau xyoo 2023 ntawm no lawm. Yog li nom tswv teb chaws Amelikas yawg President Joe Biden txiav txim siab los mus kos npe tsab ntaub ntawv tsim ua ib pab nom tswv soj ntsuam txoj kev siv riam phom nyob rau hauv sab teb chaws Amelikas ntawm no seb puas yuav khoo tau cov neeg phem siv phom los mus tua neeg tuag nyob rau hauv teb chaws Amelikas no kom tsis txhob ntau ua ntu zus mus rau yav tom ntej. Vim ib txwm yav tag los tej nom tswv coj nyob rau hauv teb chaws Amelikas lawv tau tso cai rau tej pej xeem teb chaws Amelikas siv riam phom ywj siab, tsuas yog tej riam phom koj yuav los ntawd tau kev pom zoo tso cai los ntawm cov nom cov tswv coj nyob rau hauv teb chaws Amelikas no ces koj lub tsev txawm yuav muaj 100 txog 1000 rab riam phom los yeej yuav tau cai siv tag nrho huv tib si nyob rau hauv koj cuab yim neeg. Amelikas yog ib sab teb chaws loj nyob rau sab hnub poob muaj txoj kev ywj pheej vam meej tshaj plaws, tiam sis teb chaws Amelikas yeej tseem yog sab teb chaws muaj kev tua neeg tuag coob tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab. Yog hais tias ib lub teb chaws twg yog cov teb chaws vam meej lawm ces lub neej noj nyob ntawm tej pej xeem tej nom tej tswv nyob rau cov teb chaws no yuav nce siab kawg kiag. Tiam sis tom qab ntawd yuav muaj cov tub sab tub nyiag coob ua ntu zus tuaj los mus, xws li cov nyiag qaib nyiag npua, nyiag nyiaj nyiag khoom los nyiag txhua txhua yam uas tsuas yog muaj nqis txog rau ntawm cov tub sab tub nyiag no tus kheej, ces lawv tuaj yeem yuav nyiag tau txhua txhua lub sij hawm. Ntev niaj ntau lub xyoo dhau los mus tej nom tej tswv coj nyob rau hauv sab teb chaws no lawv tau tso cai rau tej pej xeem teb chaws Amelikas los mus siv riam siv phom ywj siab tsuas yog ua ntaub ntawv pom zoo los ntawm tej nom tej tswv, txawm siv pes tsawg rab los tsis txhaum cai nyob rau teb chaws no. Tom qab ntawd thiaj li muaj ntau tsav ntau yam kev teeb meem tua neeg tshwm sim yam tias tuag tsis tu ncua ua ntu zus los mus txog ntua rau tam sim no. Xyoo 2021 tom qab nom tswv teb chaws Amelikas yawg President Joe Biden tau los mus xaiv ua nom ua tswv coj plaub lub xyoos nyob rau hauv teb chaws Amelikas no txuas ntxiv, yawg Joe Biden twb los mus tshaj tawm ib tsab ntaub ntawv nyob nyob rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas lub sij hawm xyoo 2021 ntawd hais tias ua tsab ntaub ntawv no txwv kom muab tso rau hauv phau kev cai lij choj coj ntawm teb chaws Amelikas no txwv tej pej xeem teb chaws Amelikas siv riam siv phom kom tsawg ua ntu zus los mus. Leej twg tsis siv txog tej riam tej phom nyob rau hauv vaj hauv tsev ces nqa tuaj los muag rau tej nom tej tswv los yog tias cov tub rog tub ceev xwm Amelikas lawv yuav muab cov khoom siv riam phom ntawm tej pej xeem no tuaj los muag rau cov nom cov tswv tej tub rog teb chaws Amelikas no pab cuam ntxiv rau Ukraine kob tsov rog no tiv thaiv teb chaws Lav Xias. Tom qab tsab ntaub ntawv tshaj tawm no los ntawm nom tswv teb chaws Amelikas yog President Joe Biden ces ho tsis tau kev pom zoo tos txais los ntawm tej pej xeem thiab cov nom tswv coj nyob rau hauv teb chaws Amelikas, vim ib txwm ntev niaj ntau tiam los mus nyob rau hauv teb chaws Amelikas tej pej xeem yeej txais tau txoj kev noj nyob zoo li no los ntawm tej nom tej tswv tsoom fwv sab teb chaws no tso cai lawm. Yog hais tias yuav txwv txoj kev siv khoom siv riam phom ywj siab nyob rau tej pej xeem tej nom tej tswv ntawm teb chaws Amelikas, ces cov pej xeem uas los yog cov tub sab tub nyiag nyob rau teb chaws Amelikas haj yam yuav yooj yim tej los mus nyiag tej khoom noj khoom haus khoom siv txhua txhua yam los ntawm cov pej xeem no lub neej. Yog li ntawd phau ntaub ntawv uas yog nom tswv teb chaws Amelikas yog President Joe Biden los mus tshaj tawm lub sij hawm xyoo 2021 dhau los ntawd thiaj tsis tau muab txhab rau hauv phau kev cai lij choj coj nyob rau ntawm tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas ua ntu zus txog ntua xyoo 2023 ntawm no. Kev tua neeg tshwm sim nyob rau hauv teb chaws Amelikas yim hnub yim ntau ua ntu zus tuaj los mus lawm. Yog Joe Biden nom tswv teb chaws Amelikas los mus tshaj tawm hais tias tu siab tshaj plaws yog los ntawm cov me nyuam yaus nyuam qhuav loj hlob nyob rau hauv teb chaws Amelikas ntawm no, tej niam tej txiv lawv muaj riam phom nyob rau vaj hauv tsev lawv niaj hnub coj los mus siv qhia rau tej me tub me nyuam lawv paub txog. Yog li ntawd tej me tub me nyuam los yuav muaj peev xwm los mus nyiag tau tej niam tej txiv cov riam cov phom ntawd coj los mus tua neeg rau txhua qhov chaw. Xws li yog tej me nyuam yaus tseem me me tsis tau paub tab los muaj kev chawj chim dab tsi sib cag sib ceg nrog rau yus tej phooj ywg los cia li khiav los mus rau tom tsev mus nqa tej niam tej txiv tej riam tej phom tuaj los muab lawv tej me tub me nyuam tua tuag lawm lug rau ntau lub tsev kawm ntawv. Yeej yog ib txoj kev txhawj xeeb kawg kiag thiab ntau thaj chaw tseem muaj cov me nyuam yaus no nqa riam nqa phom mus tua cov kws qhia ntawv tuag ua ntu zus thiab. Yog txoj kev tu siab tshaj plaws uas yog txoj kev coj ntawm teb chaws Amelikas no yeej ib txwm hloov pauv tsis tau hlo li. Yog Joe Biden nom tswv teb chaws Amelikas tau los mus tshaj tawm hais tias yeej vim yog tim txoj kev cai lij choj nyob rau hauv teb chaws Amelikas khoo tsis tau txoj kev siv khoom siv riam phom ywj siab ntawm tej pej xeem thiaj li ua rau tej me tub me nyuam tub ntxhais hluas nyob rau hauv teb chaws Amelikas no yim hnub yim dhau los mus ua cov pej xeem siab nyoos tua neeg tsis yuav cai tshwm sim txhua txhua lub sij hawm nyob rau hauv teb chaws no tsis tu ncua li. Yog hais tias tam sim no khoo tsis tau txoj kev siv khoom siv riam phom ywj siab los ntawm cov pej xeem teb chaws Amelikas, ces tsis paub teb chaws no tseem yuav muaj pes tsawg pua pes tsawg phav tus cov pej xeem tau tuag los ntawm tej khoom siv riam phom uas ib txwm tej pej xeem tsim los mus tiv thaiv lawv lub cuab lub yig nyob rau hauv sab teb chaws no thiab. Ntaub ntawv Washington Post tau los mus tshaj tawm hais tias tus coj ntawm pab nom tswv teb chaws Amelikas soj ntsuam txoj kev siv riam phom hauv teb chaws Amelikas no, nws yog tus Vice President Kamala Harris teb chaws Amelikas los yog tus pog nom tswv teb chaws Amelikas nyob rau hauv qab ntawm nom tswv teb chaws Amelikas yog President Joe Biden. Nws ua tus los mus soj ntsuam saib xyuas coj pab nom tswv tiv thaiv txoj kev siv riam phom nyob rau hauv teb chaws Amelikas ntawm no. Yog li peb txhua leej txhua tus mam soj saib mloog tej xov xwm ntaub ntawv tshaj txhua txhua hnub tuaj nyob rau hauv teb chaws Amelikas seb tom qab tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas los mus teeb pab nom tswv soj ntsuam kev siv riam phom ntawm sab teb chaws no puas yuav pab cuam tau tej pej xeem teb chaws Amelikas dim txoj kev tuag los ntawm cov neeg phem siv phom tua tsis tu ncua nyob rau hauv Amelikas rau yav tom ntej. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog nom tswv nyob rau hauv Amelikas tshwj xeeb yog tus coj ntawm NATO tau los mus tawm suab hais tias yog hnub twg teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Amelikas sib tua kiag ces teb chaws Amelikas los haj yam yuav tsis muaj peev xwm npaum li teb chaws Ukraine tab tom sib tua nrog rau Lav Xias lub sij hawm tam sim no thiab. Yog Jens Stoltenberg yog tus nom tswv teb chaws Amelikas sawv cev ntawm Amelikas no coj nyob rau hauv koom haum NATO koom haum tub rog loj tshaj plaws ntiaj teb tau tawm suab lus hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no tshaj qhia hais tias nyob rau hauv cov teb chaws NATO lawv los mus ntsuas xyuas tau teb chaws Ukraine tab tom yog sab teb chaws me nyob rau hauv sab hnub tuaj ntawm no tab tom pab sab hnub poob tshwj xeeb yog NATO los mus tawm tsam tiv thaiv lawv tus yeeb ncuab loj tshaj plaws uas yog teb chaws Lav Xias. Tiam sis yog hnub twg tshwm sim rov rog sib tua kiag ntawm teb chaws Lav Xias thiab sab teb chaws Amelikas, ces Amelikas tsuas muaj tag nrho yog 100 phav tus tub rog nyob rau cov teb chaws sab hnub poob ntawm no xwb. Yog hais tias teb chaws Amelikas cov tub rog 100 phav tus ntawm no los mus sib tua nrog rau teb chaws Lav Xias cov tub rog uas yog 200 phav tawm tus nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine lub sij hawm tam sim no, ces Amelikas heev kawg los tsuas muaj peev xwm tua tau nrog rau cov tub rog Lav Xias ntev li ntawm 14 hnub xwb, teb chaws Amelikas yeej yuav tsum los mus tsa chib dawb rau teb chaws Lav Xias nkaus nkaus lawm thiab. Yog Jens Stoltenberg tau los mus tshaj tawm hais tias ua ntej rau thaum tsis tau tshwm sim tsov rog sib tua ntawm teb chaws Lav Xias thiab Ukraine, nyob rau cov tswv cuab NATO lawv tab tom ntsuas xyuas tau hais tias yog thaum twg teb chaws Lav Xias thiab Ukraine sib tua, ib hnub twg teb chaws Ukraine cov tub rog yuav tau raug Lav Lav Xias tua tuag nws tsuas yog li ntawm 3600 tus xwb. Tiam sis lub sij hawm tam sim no teb chaws Amelikas lawv pom tau hais tias Lav Xias thiab Ukraine twb sib tua ntau tshaj li ntawm ib lub xyoo los mus los, cov tub rog Ukraine uas tuag yav tag los tej zaum tseem ntau tshaj dua li ntawm 3600 tus tuaj li ntawm ib hnub thiab. Vim peb lub hlis dhau los mus no pib rau thaum lub 6 hlis ntuj xyoo 2023 txog rau lub 9 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no, cov tub rog Ukraine txoj kev npaj lawv twb los mus tua nrog rau Lav Xias loj kawg kiag. Ukraine twb siv tag nrho yog 100,000 tus tub rog uas yog tau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tshwj xeeb yog NATO thiab EU sawv daws ua tus sawv cev los mus pab cuam rau tuam ceeb Khiab teb chaws Ukraine qhia txoj kev tua rog rau cov tub rog Ukraine no los mus tawm tsam tua nrog rau teb chaws Lav Xias seb puas txeeb tau kev muaj yeej nyob rau xyoo 2023 ntawm no los. Peb lub hlis dhau los mus no xwb yeej ua rau teb chaws Ukraine cov tub rog uas yog 100,000 tus ntawm no tuag li ntawm 70,000 tus lawm. Yog li ntawd NATO ntsuas xyuas tau hais tias muaj 10 tus tub rog Ukraine txhab kab sib tua nrog rau teb chaws Lav Xias cov tub rog ces yuav muaj xya tus tub rog Ukraine tuag, tsuas tshuav li ntawm peb tus tub rog Ukraine thiaj muaj txoj sia tig rov qab los mus xwb. Yog muab piv txwv rau teb chaws Amelikas thiab Lav Xias ho los mus sib tua ces Amelikas tsuas muaj 100,000 tus tub rog nyob rau sab hnub poob cov teb chaws ntawm no xwb. Ho teb chaws Lav Xias thiab Ukraine sib tua ces Lav Xias yeej tseem tshuav 270,000 tus tub rog Lav Xias nyob rau hauv teb chaws Ukraine sib tua txhua txhua hnub tsis tu ncua li. Yog 100,000 tus tub rog Amelikas los mus sib tua nrog rau Lav Xias 270,000 tus tub rog tab tom nkaum nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine, txawm cov tub rog Amelikas yuav keej npaum twg los heev kawg teb chaws Amelikas cov tub rog 100,000 tus ntawm no tsuas tua ntev li ntawm 50 hnub xwb yeej yuav tsis muaj peev xwm tua tau yeej teb chaws Lav Xias cov tub rog uas yog 270,000 tus no, vim teb chaws Lav Xias cov tub rog twb coob tshaj Amelikas cov yuav luag ob nrab lawm. Tam sim no lub 9 hlis ntuj xyoo 2023 kiag ntawm no, sab hnub poob tseem ntsuas xyuas tau tuam ceeb Moscow rov qab pab cuam tej zaum yuav muaj li ntawm 700,000 tus tub rog Lav Xias nqes tuaj mus rau hauv teb chaws Ukraine pab cuam 270,000 tus tub rog Lav Xias no tua nrog rau Ukraine nyob rau xyoo 2024 mus rau yav tom ntej thiab. Yog li ntawd xyoo 2024 yuav txog tom ntej no tej zaum tub rog Lav Xias yuav tuaj los mus cuam tshuam nqes tag nrho nyob rau hauv teb chaws Ukraine yog ntau tshaj ntawm 1 lab tus tub rog Lav Xias. Yawg Jens Stoltenberg tau los mus tshaj tawm ceeb toom rau tag nrho 31 tus tswv cuab nyob rau hauv koom NATO koom haum tub rog lub tshaj plaws ntiaj teb hnub vas thib 22 9 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no hais tias, tag nrho 31 tus tswv cuab nyob rau hauv koom NATO txhob qaug dag qaug zog txoj kev pab cuam nyiaj txiag khoom tswv riam phom tuaj los txhawb nqa rau tuam ceeb Khiab teb chaws Ukraine. Ceeb toom rau cov tswv cuab NATO paub txog hais tias kom nco qab ntsoov teb chaws Ukraine tsis yog ib tug member ib tug tswv cuab nyob rau NATO, tiam sis teb chaws Ukraine tuaj yeem txaus siab ua lub teb chaws NATO ntawm no sawv cev lawv ntiag tug los mus tawm tsam tua lawv tus yeeb ncuab lub tshaj plaws uas yog teb chaws Lav Xias. Teb chaws Ukraine tej tub rog cev nqaij daim tawv los mus ntuag pab sab teb chaws hnub poob ntawm no tiv thaiv lawv tus yeeb ncuab lub tshaj plaws. Tsim nyog tag nrho 31 tus tswv cuab nyob rau NATO yuav tsum pab cuam khoom tswv riam phom nyiaj txiag kom txaus tuaj los mus rau tuam ceeb Khiab teb chaws Ukraine tawm tsam tua nrog rau teb chaws Lav Xias. Yog hais tias Ukraine swb rog nyob rau kob tsov rog no, nws txhais li tau hais tias teb chaws Ukraine swb nrog rau teb chaws Lav Xias, nws yuav yog tag nrho 31 tus tswv cuab nyob rau hauv NATO lawv swb rog nrog rau teb chaws Lav Xias. Ib tsoom phooj ywg Hmoob hmov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Turkey tawm suab lus pab teb chaws Lav Xias tom qab sab hnub poob tau teb chaws tau hais lus yam tias tsis zoo rau nom tswv teb chaws Lav Xias yawg President Putin. Ntaub ntawv tshaj tawm nyob rau hauv tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey nthuav hnub vas thib 22 9 hlis ntuj xyoo 2023 ntawm no hais tias, tom qab hnub vas thib 21 9 hlis ntuj xyoo 2023 dhau los no, lub rooj sab laj qib siab ntawm koom haum ntiaj teb koom haum UN qheb nyob rau hauv lub xeev New York ntawm teb chaws Amelikas, muaj li ntau tus nom tswv nyob rau cov teb chaws sab hnub poob los tau hais lus tsis zoo rau nom tswv teb chaws Lav Xias yawg President Putin. Nom tswv teb chaws Turkey yawg President Erdogan tau los mus tawm suab lus pab txog rau nom tswv teb chaws Lav Xias yawg President Putin hais tias, txhua tsav txhua yam tej zaum muaj qee qhov cov teb chaws sab hnub poob ntawm no tej nom tej tswv yeej tsis tau paub txog qhov meej tseeb li. Txhob maj tawm teeb khiav ua tsheb ntej nyob tsam tau raug tsheb luab nqaij ntuag ntshav nrog. Nom tswv teb chaws Turkey yawg President Erdogan los mus tshaj hais tias, tos teb chaws Lav Xias muaj peev xwm nyob tiaj tus ntau tshaj ntawm ib lub xyoo los mus, txawm lub ntiaj teb no sawv daws tig los mus rau txim rau tuam ceeb Moscow los kev nyiaj txiag kev lag luam nyob rau hauv teb chaws no yeej tseem mus tau tus yees, tsis tas li ntawd tseem nce siab dua tshaj dua li thaum tsis tau tshwm sim tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine thiab. Los teb chaws Lav Xias yeej muaj kev koom tes kev phooj ywg zoo dua cov teb chaws nyob rau sab hnub poob ntawm no. Sab hnub poob lam tau lub koob lub npe xwb, cov teb chaws no yeej tsis muaj kev koom tes zoo li ntawm teb chaws Lav Xias cov teb chaws nyob rau sab Asia no li. Nom tswv teb chaws Turkey yawg President Erdogan tseem tau ceeb toom rau cov teb chaws sab hnub poob hais tias, kom sawv daws nco qab ntsoov teb chaws Lav Xias yog ib lub teb chaws muaj khoom noj khoom haus ntau tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb. Txhua yam tej zaum cov teb chaws sab hnub poob ntawm no lawv hais los nws tsuas muaj li ntawm 50 percent xwb, tshuav 50 percent nws yeej yog qhov tseeb uas yog teb chaws Lav Xias ib txwm ua tau nyob rau hauv sab teb chaws no. Txawm yuav zoo thiab phem los tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey tuaj yeem yuav txaus siab los mus ua phooj ywg zoo li zoo tau nrog rau tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias leej kab txog rau kev phooj ywg kev lag luam mus hla teb chaws. Teb chaws Turkey yog ib lub teb chaws tswv cuab nyob rau hauv koom haum NATO koom haum tub rog loj tshaj tshaj plaws ntiaj teb uas ib txwm tshwm sim tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine pib xyoo 2022 los mus rau xyoo 2023 ntawm no. Xyoo 2022 tseem ceeb yog thaum lub 2 hlis ntuj tim 24 nyuam qhuav tshwm sim tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine, teb chaws Turkey txais tau kev ceeb toom los ntawm teb chaws Amelikas ua tus sawv cev coj loj nyob rau hauv koom NATO koom haum tub rog loj tshaj plaws ntiaj teb, ceeb toom rau kom Turkey yuav tsum nqes tes los mus koom nrog rau 30 lub teb chaws no sawv daws sib koom tes los mus pab cuam nyiaj txiag khoom ntsis riam phom tuaj los txhawb nqa rau teb chaws Ukraine tawm tsam tiv thaiv teb chaws Lav Xias. Tiam sis lub sij hawm ntawd tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey los mus tshaj tawm hais tias teb chaws Turkey yuav tsis kam los mus raus tes pab cuam sab teb chaws Ukraine no tawm tsam nrog rau lawv tus phooj ywg zoo tshaj plaws uas yog teb chaws Lav Xias lub sij hawm ntawd. Tiam sis tom qab ntawd yeej ua rau kev sib cav sib ceg nyob rau hauv NATO tshwj xeeb yog cov tswv cuab NATO lawv tsis txaus siab rau tuam ceeb Ankara. Muaj ntau zaus teb chaws Amelikas yuav los mus tig rau txim caij tsuj tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey. Puav leej yog kab kis los ntawm teb chaws Turkey tsis txaus siab pab cuam sab NATO no txhawb nqa Ukraine tawm tsam tiv thaiv teb chaws Lav Xias cov tub rog nyob rau kob tsov rog no. Muab saib los mus koom haum tub rog loj tshaj plaws ntiaj teb koom NATO tag nrho 31 tus tswv cuab, ces teb chaws Turkey yog sab teb chaws tawv tsaig tshaj plaws uas yog muaj nom tswv teb chaws Turkey yawg President Erdogan lub tswv yim. Nws yeej muaj txoj kev ntxub ntxaug tsis txaus siab txog rau nom tswv teb chaws Amelikas yawg President Joe Biden txoj kev coj los lawm ntev niaj ntau lub xyoo. Tam sim no nom tswv teb chaws Turkey yawg President Erdogan yeej tseem nco qab ntsoov txog rau tej qub lus uas yog cov kev lag luam yav tag los ntawm teb chaws Amelikas tsis kam pub sab teb chaws Turkey no tuaj los mus yuav cov mos txwv foob pob S-300 thiab cov hom S-400 nyob rau hauv teb chaws Amelikas los mus teeb tiv thaiv nyob rau ntawm tuam ceeb Ankara. Tsis tas li ntawd xwb, tseem txwv tsis pub teb chaws Turkey tuaj los mus yuav Amelikas cov dav hlau tua rog F-35 thiab cov F-16 uas lub sij hawm tam sim tab tom nrov kawg kiag nyob rau hauv Amelikas coj los mus teeb ntawm tuam ceeb Ankara tiv thaiv sab teb chaws no thiab, thiaj li ua rau nom tswv teb chaws Turkey yawg President Erdogan chim siab tsis xav ua phooj ywg nrog rau teb chaws Amelikas. Teb chaws Turkey ho tig los phooj ywg nrog rau tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias, ho los mus yuav teb chaws Lav Xias cov mos txwv foob pob cuaj luaj loj ya hla teb chaws cov hom S-400 coj los mus teeb nyob rau hauv teb chaws Turkey ntawm no twv txog rau tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas. Tom qab ntawd tshwm sim tsov rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine no mus, teb chaws Turkey tsis kam los mus rau txim pab cuam sab hnub poob no tig rov qab ua plaub ua ntug rau teb chaws Lav Xias uas yog tus phooj ywg zoo tshaj plaws los ntawm tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey. Yeej vim yog sab teb chaws no yeej tseem muaj kev lag luam sib koom tes nrog rau tuam ceeb Moscow thiab tsim ua cov mos txwv foob pob S-400 uas yog ib yam mos txwv foob pob loj muaj peev xwm yuav nqa tau nuclear nyob rau cov mos txwv foob pob ntawm no. Tab tom tsis tau xa tag tuaj rau hauv teb chaws Turkey raws li ntawm kev cog lus txoj kev lag luam yav tag los ntawm ob sab teb chaws sib pom zoo. Yog li xyoo 2022 dhau los ntawd teb chaws Turkey thiaj li tsis kam pab cuam sab hnub poob tshwj xeeb yog NATO tig rov qab los mus rau txim caij tsuj rau tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias. Tiam sis tom qab xyoo 2023 kiag ntawm no, tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey pom tau hais tias yog Turkey tsis kam los mus koom tes nrog rau 29 tus tswv cuab nyob rau hauv koom NATO, ces yuav yog teb chaws Turkey nyob rau lub ntiaj teb no tsis muaj kev kub ntxhov kev yeeb ncuab nrog rau sab teb chaws twg. Tsam ib hnub twg tshwm sim tsov rog sib tua ntawm Turkey thiab mus rau lwm lub teb chaws, ces hnub ntawd tag nrho 29 lub teb chaws tswv cuab nyob rau hauv koom NATO yuav tsis kam los mus koom tes pab cuam teb chaws Turkey zoo li tam sim teb chaws Turkey tsis kam pab cuam NATO txhawb nqa tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine tiv thaiv teb chaws Lav Xias cov tub rog uas yog lub teb chaws Lav Xias yeej tseem yog sab teb chaws yeeb ncuab loj tshaj plaws rau lub koom haum NATO koom haum tub rog loj tshaj plaws ntiaj teb ntawm no thiab. Yog li xyoo 2023 ntawm no teb chaws Turkey tuam ceeb Ankara thiaj li hloov pauv lub tswv yim los mus pab cuam nrog rau 29 tus tswv cuab thiab muaj tag nrho yog 30 teb chaws nyob rau hauv NATO no sib koom tes los mus rau txim caij tsuj rov qab rau tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias. Tiam sis nom tswv teb chaws Lav Xias yawg President Putin los mus tshaj tawm hais tias teb chaws Lav Xias yeej yuav tig rov qab rau txim rau tuam ceeb Ankara txoj kev los mus ntxeev siab tsis kam ua phooj ywg nrog rau teb chaws Lav Xias nyob rau zaum no lawm. Yog li tam sim no teb chaws Turkey tab tom ntshai rwg nyob tsam ho tau ua yeeb ncuab nrog rau teb chaws Lav Xias. Ib qho ces ho ntshai nyob tsam ces hnub twg muaj kev kub ntxhov ntawm Turkey mus rau txawv teb chaws, ces NATO yuav tsis pab cuam teb chaws Turkey tiv thaiv txoj kev ruaj ntseg noj nyob rau hauv sab teb chaws no thiab. NATO tshaj tawm hais tias twb vim yog muaj kev tsov rog sib tua ntawm teb chaws Lav Xias thiab Ukraine thiab ua rau cov tswv cuab NATO lawv paub txog teb chaws Turkey tshwj xeeb yog nom tswv yawg President Erdogan lub tswv yim. Sab teb chaws Turkey ces nws zoo tau nkaus ib rab riam ob sab ntse, lawv tsuas xav los mus pab cuam txog rau sab teb chaws ko yog hais tias muaj nuj nqis pab cuam tau rau teb chaws Turkey ces thiaj yuav kam nqis tes. Ho yog ua yam dej num dab tsi tsis muaj nuj nqis rau tuam ceeb Ankara teb chaws Turkey, ces nom tswv teb chaws Turkey yawg President Erdogan yeej ua zoo tau nkaus tus neeg dig muag lag ntseg, txawm yuav thov yuav pem los yeej tsis kam quav ntsej hlo li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog tus coj nyob rau hauv NATO yawg Jens Stoltenberg tau los mus tshaj tawm hais tias yog teb chaws Ukraine txeeb tau kev muaj yeej nyob rau kob tsov rog sib tua tam sim no ntawm Lav Xias thiab Ukraine, ces lub ntiaj teb no yuav tig los mus lawm ib kauj ruam hloov pauv deb. Lub hom phiaj tseem ceeb tshaj plaws tam sim no nyob rau rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas yog xav kom teb chaws Ukraine txeeb tau kev muaj yeej nyob rau kauj tsau rog tam sim no, thiab yuav ua rau tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas seej lub sij hawm caij nyoog los mus saib xyuas teb chaws Suav loj uas yog tus tab tom ua yeeb ncuab kev kub ntxhov rau cov teb chaws nyob rau sab Asia, tshwj xeeb yog muaj teb chaws Nyij Pooj, Kaus Lim Qab Teb, teb chaws Kaus Lim Qaum Teb thiab mus rau sab teb chaws Taiwan los yog lub pov txwv Taiwan. Tom kauj tsau rog sib tua tam sim no ntawm teb chaws Lav Xias thiab Ukraine muab xa tag nrho cov teb chaws pab cuam nyiaj txiag koom siv riam phom tuaj los txhawb nqa rau teb chaws Ukraine ntau tshaj plaws yeej tseem yog teb chaws Amelikas los. Amelikas yog tus coj loj nyob rau tag nrho 31 tus tswv cuab lub koom haum NATO lub koom haum tub rog loj tshaj plaws ntiaj teb, yuav tsum ua tus sawv cev pab cuam nyiaj txiag koom siv riam phom ntau kawg kiag, ua tus los mus ua ntej pab cuam koom siv riam phom kom thiaj yuav qhia tau cov teb chaws cov tswv cuab nyob rau tuaj ntawm no lawv tsis qaug dag qaug zog pab cuam nyiaj txiag koom siv riam phom tuaj los txhawb nqa rau teb chaws Ukraine seb puas yuav txeeb tau kev muaj yeej nyob rau kauj tsau rog no los ntawm cov tub rog Lav Xias. Yog hais tias teb chaws Amelikas ua tus coj loj ntawm NATO tsis muaj peev xwm coj tau sab hnub poob no pab cuam teb chaws Ukraine kom txeeb tau kev muaj yeej los ntawm cov tub rog Lav Xias nyob rau kauj tsau rog no, ces lub ntiaj teb yuav muaj ntau tsav ntau yam tsau rog tshwm sim, kev hloov pauv yuav tshwm sim ua ntu zus tuaj yam tias tsis xav pom nyob rau lub qab ntuj no. Xws li yog tsau rog nyob rau sab Asia, teb chaws Suav loj yuav tsim kev kub ntxhov tua kiag sab pov txwv Taiwan, ho nyob rau Kaus Lim Qaum Teb ces yuav tua teb chaws Nyij Pooj thiab Kaus Lim Qab Teb huv tib si thiab. Vim tsau rog nyob rau teb chaws Lav Xias thiab Ukraine zaum no yog ib txoj kev qhia rau sab teb chaws Suav loj thiab sab Kaus Lim Qaum Teb paub txog hais tias yog teb chaws sab hnub poob lawv twb ua tsis tau li cas nrog rau Lav Xias, txog thaum kawg Lav Xias yeej tseem txeeb tau kev muaj yeej los ntawm kauj tsau rog no, ces txawm teb chaws Suav loj thiab Kaus Lim Qaum Teb tua kiag Kaus Lim Qab Teb, Nyij Pooj thiab tua kiag sab pov txwv Taiwan los teb chaws Amelikas thiab sab hnub poob tshwj xeeb yog muaj NATO thiab EU sawv daws heev kawg los tsuas ua tau npaum li ntawm lawv los mus tsim txom cuam tshuam nrog rau kauj tsau rog sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine xwb, yuav tsis muaj peev pab cuam tau sab pov txwv Taiwan, Nyij Pooj thiab Kaus Lim Qab Teb kom txeeb tau kev muaj yeej los ntawm Suav loj thiab sab Kaus Lim Qaum Teb no li. Tam sim no lub ntiaj teb yuav tshwm sim tsau rog ntiaj teb zaum peb los yog tsis tshwm ces yuav tsum yog sab hnub poob tshwj xeeb yog muaj Amelikas ua tus sawv cev coj loj ntawm NATO, sawv daws yuav tsum khoo tau kom teb chaws Ukraine txeeb tau kev muaj yeej nyob rau kauj tsau rog no, mas thiaj yuav ib txoj kev qhia rau teb chaws Suav loj, Kaus Lim Qaum Teb paub txog lub hom phiaj tab tom npaj yuav tua teb chaws Taiwan los yog sab pov txwv Taiwan thiab tua Nyij Pooj, Kaus Lim Qab Teb nyob rau yav tom ntej no thiab. Hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no, yawg Jens Stoltenberg tus coj nyob rau hauv NATO ntawm Amelikas ua tus sawv cev nws tau los mus tshaj tawm ceeb toom rau NATO hais tias teb chaws NATO yuav tsis tau cai los mus nyoo swb nrog rau teb chaws Lav Xias leej kab txog rau kev pab cuam Ukraine tiv thaiv cov tub rog Lav Xias kom yuav tsum txeeb tau kev muaj yeej nyob rau kauj tsau rog no xwb. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog Ukraine tua Lav Xias nyob rau ntawm lub tshav dav hlau hauv Crimea muaj kev piam kev puas tsuaj loj kawg kiag. Tsab ntaub ntawv Reuters News tau nthuav tawm nyob rau hauv teb chaws Ukraine rau hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 no tshaj tawm hais tias, sij hawm 5 moos sawv ntxov hnub vas thib 22 lub cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no, cov tub rog Ukraine lawv siv 47 lub dav hlau UAV tsis muaj tub rog tswb kav yam nruab ntug tua tuaj los mus rau hauv teb chaws Lav Xias nyob rau ntawm lub tshav dav hlau hauv Crimea uas yog muaj qhov chaw lub npe hu Saki. Ntawm no yog ib thaj chaw teb chaws Lav Xias tuaj teeb ua lub tshav dav hlau loj kawg kiag nyob rau ntawm no. Tau raug cov tub rog Ukraine 47 lub dav hlau UAV tso ya tuaj los mus tawm tsam tua loj. Tiam sis cov tub rog Lav Xias lawv txais poob los li ntawm 36 lub. Dhau li ntawd ces cov dav hlau no tau ya los mus raug nrog rau lub tshav dav hlau ntawm no. Tom qab ntawd Ukraine cov tub rog tseem tua 19 lub mos txwv foob pob cuaj luaj cov hom Storm Shadow ntawm tog tub rog Ukraine no ya lawv qab tuaj los mus raug nrog rau thaj chaw no, ua rau cov tub rog Lav Xias lub tshav dav hlau loj nyob rau hauv Crimea muaj lub npe Saki tab tom muaj txog rau ntawm 12 lub dav hlau tua rog yog hom Su-24 thiab cov Su-30 uas yog teb chaws Ukraine cov tub rog lawv pom Lav Xias tsav tuaj los mus teeb nyob rau hauv no los lawm ntev niaj ntau lub hli. Tab tom tau raug cov tub rog Ukraine muab tua piam puas kub hnyiab tag nrho tib hnub nkaus yog hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no. Thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine yog Oleksandr Syrskyi los mus tshaj tawm hais tias tsis yog piam puas txog rau ntawm cov dav hlau tua rog ntawm no xwb, cov tub rog Ukraine tseem tua tau Lav Xias 30 tus tub rog tuag tag nrho nyob rau ntawm lub tshav dav hlau uas yog muaj lub npe Saki nyob rau hauv Crimea qab teb teb chaws Ukraine nyob rau hnub no lawm thiab. Tej no cov ntaub ntawv tshaj tawm nyob rau hauv tuam ceeb Kyiv teb chaws Ukraine txhua hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj 2023 no tuaj pub rau ntiaj teb paub pom no ua ke. Tsis tau pom tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias mus tshaj tawm lees paub txog kev puas tsuaj kev ploj tua uas yog Ukraine muab nthuav tawm tuaj nyob rau hnub no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no teb chaws Ukraine tshaj tawm Lav Xias cov phom loj S-400 nyob rau hauv Crimea qab teb teb chaws Ukraine tau raug tua piam yuav luag tag zaum no lawm. Ntaub ntawv tshaj tawm hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine, thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine yog Oleksandr Syrskyi los mus tshaj tawm hais tias, 20 hnub dhau los mus no xwb teb chaws Lav Xias cov phom loj S-400 uas yog Lav Xias xa tuaj teeb nyob rau hauv Crimea qab teb chaws Ukraine tau raug cov tub rog Ukraine tua cov mos txwv foob pob cuaj luaj loj ya hla teb chaws hom Storm Shadow uas yog txais tau los ntawm sab hnub poob no tuaj los tawm tsam tua raug, ua rau 40 percent cov phom loj S-400 no ntawm sab teb chaws Lav Xias cov tub rog nyob rau hauv Crimea tau puas piam tag nrho huv tib si. Cov phom loj S-400 ntawm sab teb chaws Lav Xias cov tub rog teeb nyob rau hauv Crimea yog ib hom riam phom muaj peev xwm tua tau foob pob ya deb 400 kilomev kev deb. Ib lub foob pob S-400 no ces nws hnyav yog 150 kilo, muaj peev xwm yuav looj tau foob pob nuclear nyob rau tom cov taub hau uas yog hom foob pob mos txwv S-400 loj ntawm no thiab. Hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no, thawj tub rog qib siab teb chaws Lav Xias yog Sergei Shoigu los mus tshaj tawm hais tias, tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias tshwj xeeb yog nom tswv teb chaws Lav Xias yog President Putin tab tom txhawj xeeb kawg kiag, vim ob lub hlis dhau los mus no lub 8 hli ntuj txog rau 9 hli ntuj xwb, teb chaws Ukraine txhob txwm los mus rhuav tshem tua nyob rau hauv teb chaws Lav Xias no lub teb lub chaw tsim kev tua neeg kub ntxhov tuag ntu zus tsis tu ncua. Txuas mus ntxiv tua rau hauv Crimea ces yim hnub yim ntau yim loj ntu zus tuaj los mus lawm. Tam sim no teb chaws Lav Xias tab tom ntshai kawg kiag nyob tsam ib hnub twg teb chaws Ukraine ho tua Lav Xias tus choj ntev 19 kilomev nyob rau ntawm Crimea hla mus rau teb chaws Lav Xias tau piam puas tag nrho rau hiav txwv. Ces hnub ntawd cov tub rog Lav Xias nyob rau hauv Ukraine yuav txais tsis tau kev pab cuam khoom siv rau phom nyiaj txiag zaub mov noj tuaj los rau cov tub rog Lav Xias no tua nrog Ukraine nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Thawj tub rog qib siab teb chaws Lav Xias yog Sergei Shoigu hais tias qhov tseem ceeb tshaj plaws yuav tsum yog tiv thaiv tau ruaj khov tus choj ntev 19 kilomev kev deb ntawm hiav txwv dub uas yog Crimea hla mus rau Lav Xias no xwb. Txawm tej khoom siv rau phom ntawm teb chaws Lav Xias nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine tau raug Ukraine muab tua piam puas los mus lawm los tsuas yog tshuav tus choj ntev 19 kilomev nyob rau feem xyuam hiav txwv dub Crimea hla mus rau Lav Xias no yeej tseem nyob ruaj khov, ces yeej tseem muaj kev pab cuam ntxiv tau tuaj los txhawb nqa rau cov tub rog Lav Xias tab tom daig nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine niaj hnub sib tua nrog rau cov tub rog Ukraine. Yog li tej kev plaub ntug kub ntxhov tshwm sim hauv ntiaj teb, kuv tsuas muab tshaj txhais raws li cov ntaub ntawv nthuav tawm hnub vas thib 22 cuaj hli ntuj xyoo 2023 ntawm no tuaj pub rau peb txhua leej txhua tus tau paub tau pom tau hnov ua ke los mus xaus txog txij no xwb. Muaj ntu twg kuv tshaj tau tsis meej txhais tau tsis txhua, nej txhua leej txhua tus tuaj saib mloog xov xwm ho nco qab ntsoov sau ntaub ntawv tuaj qhia rau kuv nyob rau hauv qab tsab xov xwm hnub no kom kuv paub txog kuv mam rau mus muab dua tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Ib zaug ntxiv thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej qee tau lub sij hawm caij nyoog tuaj los caum saib mloog tej xov xwm ntawm no thaum pib los mus txog thaum xaus. Nco qab ntsoov koj yog tus thawj zaug nyob tuaj tshwm sim nrog rau tshooj huab cua no, ho los pab caum pab like pab share pab tiv tas txhawb dag txhawb zog nrog rau kuv thiab kom kuv muaj dag muaj zog rau mus tshawb txais txuas ntxiv tej xov xwm kub ntxhov ntiaj teb muab tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog laug caij laug nyoog. Cia siab tias nej txhua txhua tus sawv daws tsuas txais tau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb txhua leej txhua tus mam rau sib caug lub caij nyoog los saib mloog xov xwm rau ib lub sij hawm tshiab sai li sai tau tom ntej. Muaj lus nqa tes ua nej tsaug ntau, peb mam rov sib ntsib dua.